Experten am Stammtisch. Dumm Gebabbel is gleich. Des kannscht awwer laut sage. Gleich sin mer an dem Platz, wo ich letscht Johr die Haufe Pilze gefunne hab. Hoffentlich gibt's des Johr aa. Wo is dann eigentlich de Willi? Oh, der is ganz uffgeregt. Der war noch nie Pilz sammle. Halt, halt, wart emol, ich hab do en Pilz gefunne. Guck emol, kann mer den esse? Nee, Willi, schmeiß en weg, der is giftig. Woher weescht dann du des? Ja, dann ess en halt un wart, Bauchweh kriegst du aa net. Bisch vielleicht en Depp. So, do sin mer genau an dem besagte Platz. Ja, wann ich awwer mich umguck, ja, ich seh kee einzige Pilz. Nix, Herr, absolut nix. Gibt's des? Guck emol, awwer jetzt misst's awwer klappe. Kann mer den esse? Ah, Herr, do, des is e Maron. Ah, sicher kann mer die esse. Ha! Endlich mol Glick gehabt, Herr. Awwer wo hoscht dann den gefunne, hä? Ah, grad do vorne, do ware noch so 10 bis 15 vun de gleiche Pilz gestanne. Ah, dann schnell hie, bevor se weg sin. Des kannscht awwer laut sage. Schnell hie, bevor se weg sin. Do in de Wald. Genau do sin se, die Maro... Was is dann jetzt los? Wie, do steht kee einzige Pilz. Ah, ich bin mer dodsicher, des war die Stell. Ach du liebe Zeit, net schun widder der. Awwer was mache Sie dann hier? Hoscht du die Marone do geplickt? Is des vielleicht verbote? Awwer net dumm, geb die Pilze her. Oh, ich glaab, es geht los. Her mit de Pilz, de Willi hot se zuerscht gesehe. Also ich bin en doch, ich hab die Pilze eingesammelt, also sin se mir. Die Pilze gheere dem, wo se zuerscht entdeckt hot, un des war ich, du Lawersack. Des mach ich net. Un fertig. Her mit dem Korb, der is jetzt beschlagnahmt un fällig. Was Sie da machen, ist Diebstahl. Brutaler Diebstahl. Awwer net so en Stuss daher un zieh Leine. Ich will sofort meinen Korb wieder haben. Da, do hoscht dann widder dein Korb, awwer ohne die Pilz. Hilfe, ich werde beraubt, ich werde beraubt. Schrei net so rum un verduft jetzt endlich. Wann mer nochmol iwwer de Weg laafscht, steck ich der en Fliegepilz ins Naseloch. Das wird für Sie noch Konsequenzen haben. Das sag ich Ihnen, das sag ich Ihnen. Soll ich mol sage, warum sich der so uffregt? Ah, der meent wohl, dass em de Wald ganz allee gheert. So, uff zu de Traudel. Vielleicht kocht se uns die Pilze. Un was trinke mer dezu? Bleedi Frog. Drei Schorle, zwei Korze un e Bluna. Experten am Stammtisch. Dumm Gebabbel is gleich. Des kannscht awwer laut sage.